Icungulopo mukwai ba Red Family, family yandi. Kwena ine mama cikamoneka naba kwati naicefya mu UPND no kuicefya kwandi kwalaiminina pa kutila ndi muntu umukalamba uo nasanga ukutila natampa ukutukwa insele, balentuka insele ba UPND no kulampenta ukutila niwebo PF. Balitwala amalyashi yonse ku Malusaka ukutila ninebo PF, elo kabili no musalula waba kwati wakula. Elo nasanga ukuba ati ndi mukalamba, teti ndecolekana na bana abanono, pantu icibemba cilanda ati mwikala patalala mwine apatalalika. Nokula basenda structure kuno kuli ba chairman bakukamfisa constituency, batwala ku Kitwe district structure apali ishina lyandi. Ba Kitwe district bayalanda ati since pali ishina lya kwa mama cikamoneka Mary Bwalya, tatwasaine iyi structure. Ifyo fyonse cilangililo cakweba ati awe kwena mu cipani ca UPND tabantemwa nangu fye panono. Nomba nasanga ukweba ati epo ndi mukalamba, natotela sana kuli bonse ba UPND abo twali nabo pa nshita iikalamba nganshi, ukwamba fye muli ba Mazoka ukwisa fika na muli ba president wandi ebo natemwa sana ba HH7, ukutampa mu 2012 ukwisa fika na lelo. Nali savinga nga top chair lady Kamfinsa constituency ukwisa fika fye na mu 2021. Kanshi namilaya ukutila natotela sana pafyo twaikele na imwe pa UPND. Kwena nayantusheko umusalula wacila, teti nkwanishe iyo, kabili nokulansonta sonta iyo, alacita di campaign icipani taishiba ukulanda. Kwena pali ino nshita naba kwati naicefya mu cipani ca UPND. Shaleni mubombe, bambi nabo ati yoo alalwisha position mama cikamoneka, yoo mama cikamoneka afwaya bamupele mpia pa fyabombele. Kwena ba UPND ifyo fyonse mumpenta tefyo caba. Nangu elo naishilelila pa mwana, kulolesha naloleshe imyaka ubwingi ishaya mu menshi sha mwana, nati limbi kuti nalila kuli ba munyinane bakwata ukuntikilwa no kunjafwa. Nomba fyonse cili fye natotela, pantu balya bana banshiwa, Lesa umwine akapange nshila apashaba. Natotela, mushale bwino ba UPND. Thank you.